Цӕгат Ирыстоны хӕхтӕм цӕуынвӕнд чи кӕны, уыдон хъуамӕ рагагъоммӕ сӕ балцвӕд срегистраци кӕной. Ныртӕккӕ уыцы фӕтк туристты хсӕн уӕлдай парахатдӕр кӕны. Балцвӕнд фӕнысан кӕнӕн ис куыд телефонӕй, афтӕ электрон постмӕ фыстӕг арвитгӕйӕ дӕр. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сайты дӕр. Куыд кусы системӕ, стӕй йӕ сӕйраг хӕс цы у, уый бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Ахуырты легендӕмӕ гӕсгӕ сӕфтимӕ бӕлццон ис хӕхты. Ирвӕзынгӕнджыты хӕс у фыццаг медицинон ӕххуыс ын бакӕнын. Йӕ саст раныл ын синӕ сӕвӕрын. Уый фӕстӕ йӕ сӕрмагонд сынтыл сӕвӕрын ӕмӕ ӕдас ранмӕ ахӕссын. Альпинистон кусӕнгӕрзты руаджы бӕлццоны сисынц бӕрзӕндмӕ. Ирвӕзынгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ къорды ӕмгуыст цас хуыздӕр уа, уыйас операци дӕр ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн. Такие элементы работы. Ацы элементтӕ арӕхдӕр бахъӕуынц хӕхты. Ахӕм ахуыртӕ нӕ куысты мидӕг ахсынц ахсджиаг бынат. Хъуамӕ алы лыстӕгдзинад дӕр бӕлвырдӕй зонӕм. Уый дзы куы нӕ уа, уӕд ирвӕзынгӕнӕн куыстытӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ рауайдзысты. Дарддӕр та сӕфтимӕ адӕймаджы цӕугӕдоны сӕрты ӕргъӕвынц. Ирвӕзынгӕнджытӕ аразынц уӕлдӕфон ӕргъӕвӕн, донмӕ бацӕуы ӕрмӕст иу адӕймаг. Остальная вся команда. Нӕ къорды уӕнгтӕ сӕфтимӕ адӕймагимӕ иумӕ уӕлдӕфон ӕргъӕвӕны руаджы ахизынц ӕмбӕлгӕ ранмӕ. Афтӕмӕй иннӕтӕн дӕр сӕ фӕндаг ӕдасдӕр у, стӕй доны дӕр адӕм нӕ ныххуылыдз вӕййынц. Сӕ арӕхстдзинадыл ирвӕзынгӕнджытӕ кусынц алы сменӕйы дӕр, цӕмӕй бахъуаджы сахат сӕ бон бауа ӕмбӕлгӕ ххуыс бакӕнын. Уӕлдай ахсджиагдӕр уый у сӕрдыгон рӕстӕг, хӕхты бирӕ туристтӕ куы вӕййы, уӕд. Цӕгат Ирыстоны арӕхдӕр цӕуынц Хъазыбеджы хохмӕ ӕмӕ Дыгургоммӕ. Цӕмӕй туристтӕ сӕ рӕстӕг ӕдасӕй ӕрвитой, уый тыххӕй сӕ бон у маршрут регистраци скӕнын. Уый та хъӕуы бакӕнын рагацау, балцӕй къуыри раздӕр. Есть группы, которые... Ис нӕм дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ къуырийы раздӕр регистраци чи скӕна, ахӕм къордтӕ. Фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ нӕм уыцы бон ӕрбадзурынц телефонӕй, рагацау кӕнгӕ кӕй у, уый нӕ зонгӕйӕ. Регистраци кӕнгӕйӕ нӕм алы къордӕн дӕр вӕййы дыууӕ-ӕртӕ номыры. Нӕ цӕст сӕм ӕппынӕдзух дарӕм. Зӕгъӕм, абон нӕм сахат размӕ ӕрбадзырдта мӕскуыйаг туристты къорд. Хъазыбеджы хохӕй ӕрхызтысты, сӕ балц ӕнӕкъуылымпытӕй кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Туристон маршрут регистраци скӕнӕн ис электрон адресмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ арвитгӕйӕ. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сайты дӕр. Регистраци скӕныны фадат ис куыд уӕрӕсейаг туристтӕн, афтӕ фӕсарӕйнӕгтӕн дӕр. Фӕнысан кӕнын хъӕуы балцы рӕстӕг маршрут къорды цал адӕймаджы уыдзӕн, стӕй фӕстӕмӕ кӕд хъуамӕ сыздӕхой, уыдӕттӕ. Сӕрды дыууӕ мӕйы дӕргъы онлайн-регистрацийы системӕйӕ Цӕгат Ирыстоны спайда кодтой 30 хаттӕй фылдӕр. Ӕмбӕлгӕ информаци ма базонӕн ис 101 ӕмӕ 102 номыртӕм бадзургӕйӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ.